сендерге сендерге айтып отыр мына. Кайсы братан? Красава. Ахтау. Время, короче. 3:05. Ишкин тараватқан жоқ, бәрі тұр. Красава. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлы, біз Жаңаөзен қаласы өзен мұнайгаз жұмысшылары, соның ішінде нөмірі 1-ші мұнайгаз өндіру басқармасы, нөмірі 3-ші мұнайгаз өндіру басқармасы, технологиялық транспорт басқармасының жұмысшылары атынан қаласында болып жатқан мәселе сұйытылған газ бағасын 20 теңгеге түсіруін талап етеміз, және де осы мәселе тез арада орындалуын талап етеміз. Шешілмеген жағдайда жұмыстың 1 сағат, келесі күні 2 сағат тұратын қаперіңізге береміз. Сұйытылған газ мәселесі тезірек тез арада шешуі талап етеміз ба, жігіттер? Талап етеміз! Талап етеміз! Құрметті Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев Асқарұлына, біз осы Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы, онда ауылының тұрғындарының атынан елімізде болып жатқан газдың қымбаттығына, бензиннің қымбаттығына, тамақтың қымбаттығына өз наразылығымызды білдіріп осы видеороликті жолдаймыз. Қарсымыз ба? Жемқорлардың ортасы ақша табуға деген ол барып тұрған ниет.